إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار Щытхъум анахьышӏур Алахьэ закъом фэгъэшъошагъ. Алахьэ закъом фэшъхьаф шъхьащэ фэпшӏымэ хъунэу, тхьакӏэ уеджэмэ хъунэу зи зэрэщымыӏэр къэтэушыхьаты. Мухьаммэд алейхи сэлату уэ сэлам Алахьэм зэрипщылӏри зэрилӏыкӏори къэтэушыхьаты. Алахьэ закъом зыгу къызэӏуихи гъогу занкӏэ рищагъэр зыми тырищыжьышъутэп. Алахьэ закъом зыгу зэфишӏи гъогу занкӏэм тырищыгъэри зыми тыригъэхьажьышъутэп. Алахьара зэкӏэ зыӏэ илъыр, ар къэтэушыхьаты, арышъ, Алахьэм тигугъэхэри, тилъэӏухэри фэтэгъазэ, зигунахьэхэр зыфигъэгъуи гъогу занкӏэ рищагъэмэ ащыщ тишӏын, зыгухэмкӏи, зыпкъхэмкӏи, зиӏофхэмкӏи рэхьатныгъэ, гупсэфныгъэ дунаим щызэригъэгъоти, къаймэт мафэм Алахьэм, Алахьэ зыфэразэу, Алахьэм фэразэхэу ыпашъхьэ къихьажьытым ащыщ тишӏынэу селъэӏу, тэри, тиунагъохэри, тапэкӏэ зы шӏошъхъуныгъацэ зыгу илъэу дунаир зыхъожьыгъэхэри таужкӏэ къэкӏотхэми. Алахьэм субхьанэху ва тэхьалэ илӏыкӏо Мухьаммэд алейхи сэлату ва сэлам иныбджэгъухэм ащыщэу анахь къыхэгъэщыгъэ сахьабэхэм ащыщэу щытыгъэ Муаз ибн Джэбэл зыфаӏорэ кӏо ислъам диным тӏэкӏу хэшӏыкӏ горэ фызиӏэу ислъам диным щыщ шӏэныгъэ тӏэкӏу горэ зэзгъэгъотыгъэр мы цӏэр хэти ешӏэ. Муаз кӏэлэкӏэ дэдэу диныр зыштагъэмэ ащыщыгъ, илъэс пшӏыкӏуй, пшӏыкӏубгъу, кӏо тӏокӏым ехъурэп, зэфэшъхьафэу къаӏуатэ нахь мышӏэми, илъэс пшӏыкӏуимрэ тӏокӏымрэ азыфагу къифэу диныр ыштагъэ нахь мышӏэми, Пегъэмбар алейхи сэлату уэсэлам анахь лъэшэу къыхигъэщыгъэ цӏыфмэ ащыщыгъ. Зигугъу Къурӏаныр анахь дэгъоу зышӏэрэмэ ащыщ зыфэпӏотэу зыцӏэ къыриӏорэмэ ахэтытыгъэ ар зы. Ар къэзыушыхьатрэмэ ащыщ етӏанэ ислъам диныр афиӏотэн, агуригъэӏон, анигъэсын, лъигъэкӏотэнэу апэрэ цӏыфхэр Пегъэмбарым алейхи сэлату уэсэлам амалхэр яӏэ зэхъум ыгъэкӏонхэу нэмыкӏ къалэхэм, нэмыкӏ чӏыпӏэхэм, нэмыкӏ къэралхэм Муаз апэрэу ыгъэкӏуагъэхэм ащыщыгъ. Кӏэлэкӏэ дэдэу Йемен ыгъэкӏуагъэмэ ащыщыгъ ыкӏи лъэшэу ислъам диным илъыгъэкӏотэн фэлэжьагъэмэ ащыщыгъ, иншалла. Мыр къыкӏыхэзгъэщырэр, мыр къызкӏыхэзгъэщырэр Муаз изакъоп, адрэхэри къапштэмэ, Умэр дэдэри зыцӏэ лъэшэу тшӏэхэрэ, фэшъхьаф сахьабэхэу зыцӏэ къетӏон лъэкӏытхэр Мединэм ыгъэкӏогъагъэр диныр аригъэшӏэнэу, джащ фэдэ цӏыфхэр кӏэлэкӏагъэх зэкӏэ. Кӏэлэкӏагъэх зэкӏэри илъэс тӏокӏ, тӏокӏырэ тфырэ, щэкӏ, щэкӏым тӏэкӏу ехъугъ анахьыбэми, джащ фэд анахьыбэу диным лъапсэ фэзышӏыгъэхэр непэ Алахьэм къыднигъэсыгъэу непэ къызнэсыгъэм, къаймэт мафэ къэсыфэ къэмыуцоу лъыкӏотэ диным лъапсэ фэзышӏыгъэ цӏыфхэр лъэшэу агукӏи яӏофхэмкӏи етыгъэхэу фэлэжьагъэхэр кӏэлэкӏагъэх. Арышъы, Ыджыри, ыджыри сэ сшъхьакӏи, кӏэлакӏэу зэхэзыхрэми, зэкӏэми. Алахьэм къытигъэлъэгъугъ кӏэлакӏэм ышӏэн фаемрэ зэришӏэн фаемрэ. Тыщышъумыгъэс, тэжъугъэлажь, Тыздэжъугъэлажь, тадэжъугъэлажь тэ тшъхьахэм, тиунагъохэм, тигъунэгъухэм, тичылэхэм. Тэ непэ къытлъэӏасыгъэр тэ тизакъоу къетхьакӏынэу щытэп, зылъыдгъэӏасышъутым лъыдгъэӏасын фай, иншаллахь. Ыкӏи зыпшъэ къыдафэрэр апэрэу кӏэр ары. Пегъэмбар алейхи сэлату уэсэлам ифэшъхьаф хьадис горэм къыщеӏо, Амал уиӏафэ мылъкукӏэ, тхьамыкӏэ ухъузэ уимылъку гъэфедэ еӏо. Ныбжькӏэ, жъы умыхъузэ укӏэлэкӏафэ уикӏэлагъэ гъэфедэ еӏо. Ыджащ фэдэу къыпчъыгъэх. Ыджа къыпчъыгъэмэ ащыщ, укӏэлафэ уикӏэлэгъу гъэфедэ, жъы узыхъукӏэ пфэгъэфедэщтэп. Кӏэлэгъум пшӏэшъутыр зэрэнахьыбэр, ащ шӏуагъэу къыпыкӏырэр зэрэнахь иныр, зэрэнахь лъэшыр, икӏуачӏи зэрэнахь дэгъур, ахэр къыхэгъэщыгъэхэу щытых. Игущыӏэмэ, етӏанэ ислъам диным ылъапсэ узеплъырэм зыгъэуцугъэ цӏыфхэм Алахьэм иӏэмыркӏэ ахэр кӏэлэкӏэ зэкӏагъэх, иншаллахь. Ыджа Муаз пегъэмбар алейхи салату уэсэлам зыщыкӏыгъугъэ уахътэмэ ащыщым упчӏэ ритыгъ. О пегъэмбар, о Алахьэм илӏыкӏу, къысаӏу ӏофыгъоу диным сизыщэн лъэкӏытэр. Ти пегъэмбар алейхи салату уэсэлам къыреӏо, укъызкӏэупчӏагъэр ӏоф ин дэд ыӏуагъ, ӏоф лъэш дэд ыӏуагъ. Алахьэм шъхьащэ фэшӏ зыцкъэ гъусэ фэмышӏэу. Ыӏуишъ къыриӏуагъ. Ащ къыпигъэхъожьыгъ, Нэмаз шӏы, зэкят ты, хьадж шӏы уиамалмэ, нэкӏ мазэм нэкӏыр нэкӏы. Мы хьадисыр кӏыхьэ, ау къызэрежьэм ар. Апэрэ, Муаз анахь шӏэныгъэ куу зиӏэмэ зэращыщыр къыхэщы. Хэтрэ цӏыфи ӏысу зегупшысэрэм, сыд фэдизэу мы дунаим ыгу емыпхыгъэми, ыпкъы емыпхыгъэми, Зэкӏэми кӏэухэу тиӏэ зы. Ар хэтрэ цӏыфи къыгурэӏо, ау анахь лъэшэу къызгурыӏорэмэ ащыщыгъ Муаз. Ти еупчӏыгъэп ащ, псапэ нахьыбэ къызэрэзгъэхъэт ӏоф горэ къысаӏу ыӏоу еупчӏыгъэп. Елъэӏугъэп. Джэнэтым сизыщэн ӏоф къысаӏу. Сыда пӏомэ, Блэкӏыгъэ хъутбэмэ къызэрэтӏуагъэу, лӏэныгъэр нэрылъэгъу къытфишӏыгъ, лӏэныгъэр гъунапкъэ къышӏыгъ. Мы дунаимрэ Къаймэт мафэмрэ азыфагу зэкъотым фэдэу, иншалла. Джа гъунапкъэм зэкӏэми тыкъэсыт. А гъунапкъэм ыуж бэрзэхъыр зытекӏырэм Къаймэт мафэ къэсыфэ. Къакӏорэр Къаймэт маф, упчӏэ пӏахыжьыт, уиӏофхэр къащэчыжьыт, етӏанэ е джэнэт, е джэхьнам. В итоге кӏэухыр е джэнэт, е джэхьнам. Тыфай тыфэмыеми. Арышъ, джа кӏэухым анахьышӏум кӏэупчӏэ занкӏэу нахь шӏэныгъэ куу зиӏэ цӏыфы, шӏэныгъэ куу зиӏэмэ ащыщ цӏыфы, иншалла. Ти пегъэмбар алейхи салату уассалам Алахьэм шъхьащэ фэшӏ ыӏуагъ. Ар зы. Алахьэм шъхьащэ фэпшӏтым мэхьанэ бэ кӏоцӏылъыр. Алахьэм шъхьащэ фэпшӏтым анахь мэхьанэ шъхьаӏэу иӏэмэ ащыщыр Алахьэм зептытыр ары, зыфэбгъэшъошэтыр ары, уигугъэхэмкӏи, уилъэӏухэмкӏи, уищынэхэмкӏи, уитхъагъокӏи, уихъяркӏи, уинэшхъэягъокӏи, сыд фэдэрэ ӏофкӏи. Угу хэзгъэкӏырэ ӏофымкӏи, сыда пӏомэ, зэкӏэ къыпщышӏи, къыпщымышӏи, уигъунэгъумэ къащышӏи, уисабыймэ къащышӏи, уятэ-уянэмэ къащышӏыгъэри, о уапэ илъри, уауж щыӏагъэ зэкӏэри Алахьэ закъора зыӏэ илъыр, арышъы, шъхьащэ фэшӏ. Шъхьащэм къызэрэтӏуагъэу къыхеубытэ зэкӏэ. Уигугъуи, уилъэӏуи, уищыни, уинэмазхэри, уинэкӏхэри. Ар ащтэу зыхъурэр Алахьа, Алахьэм уасэ фэпшӏы зыхъурэр ары. Алахьэм уасэ фэмышӏэу къыбгурымыӏоу пфэгъэцэкӏэтэп мыдэ мы зигугъу тшӏыгъэхэр. Пегъэмбар алейхи салату уассалам ыдэжь къэкӏуагъ, фэшъхьаф хьадис къэкӏо, Джуртмэ ащыщэу, иудеймэ ащыщэу иудаизмэмкӏэ шӏэныгъэлӏэу щытэу, шӏэныгъэшхо зиӏэмэ ащыщ горэ къакӏуи къеупчӏы, О Мухьамэд, ыӏуагъ, тэ тэшӏэ, ыӏуагъ, Къаймэт мафэм, ыӏуагъ, Алахьэм, Къаймэт мафэм ыӏуагъэп, зы мэфэ гъэнэфагъэ горэм, ыӏуагъ, Алахьэм ызы ӏэхъуамбэмэ ащыщым Ошъогухэр тырилъхьатых, тыригъэтӏысхьат ыӏуагъ. Адрэ ӏэхъуамбэм ыӏуагъ чӏымрэ псымрэ, адрэ ӏэхъуамбэм псэ зыпытэу къыгъэшӏыгъэ зэкӏэри, адрэ ӏэхъуамбэм адрэ къыгъэшӏыгъэ зэкӏэри. Адрэ ӏэхъуамбэм чъыгхэр ыӏуагъ, адрэ ӏэхъуамбэм къыгъэшӏыгъэ зэкӏэ ыӏуагъ цӏыфэу къэкӏуагъэм. Сыд къепӏолӏэтыр зеӏом, а, итӏанэ ыӏуагъ а цӏыфым. Итӏанэ джахэр тырилъхьанишъ ыӏуагъ, сэры пщыр ыӏони Алахьэм къыӏот ыӏуагъ. То есть зэкӏэми, псэ зыпыти зыпымыти джа мафэм яцӏыкӏугъэрэ яамалынчъагъэрэ къагурыӏонышъ, етӏани Алахьэм къыкӏигъэтхъыжьыт ежьым фэшъхьаф пщы шъыпкъэ зэрэщымыӏэр. Сэры пщыр ыӏон къариӏожьыт, ыкӏи зэкӏэми къаушэтыжьыт, ыкӏи зэкӏэми къагурыӏожьыт, иншаллахь. Зыгорэмкӏэ инасып хъут, зыгорэмкӏэ иӏоф дэи хъут джащ къыхэкӏыкӏэ, иншаллахь. Ти Пегъэмбар алейхи сэлату уэ сэлам къыӏорэр а цӏыфым зэрэшъыпкъэр къыгъэшъыпкъэжьэу къыӏугушӏукӏи, аятым аятым изы пычыгъо къеджагъ, Къурӏаным щыщ аятым. Уэмэ къэдэруллахьэ хьэкъэ къэдрихь, уэл-арду джэмиӏан къэбдэтху еумэл къиямэ. Аллахьэм икъу фэдизэу уасэ фашӏыгъэп, еӏо. Алахьэм къеӏо. Икъу фэдизэу Алахьэм уасэ фашӏыгъэп, еӏо. Къаймэт мафэм, еӏо, зэкӏэ чӏэу щыӏэр, зэкӏэ къыгъэшӏыгъэр, чӏы къодыеп, зэкӏэ къыгъэшӏыгъэр Алахьэм ыӏамкӏэ къищтэп, еӏо. Джа фэдизыр зыӏэ илъым икъу фэдизэу уасэ фашӏыгъэп. Икъу фэдизэу уасэ фашӏыгъэпым джыри хахьэрэр ар къыдгурыӏоным пае. Жьыкъэщэн къодыеу амалэу Алахьэм къытитыгъэм тежъугъэгупшыси, джащыгъум къыбгурыӏот. Уижьы уубытэу зыгорэмкӏэ минутэ ныкъу, зыгорэмкӏэ минутитӏу, зыгорэмкӏэ зы, уижьы уубыти щыти, джащыгъум къыбгурыӏот астмэти е фэшъхьаф узти зиӏэмэ яӏофхэр зэрэдэир. Жьы къэпщэн лъэкӏынэу узэришӏыгъэм изакъоми, Алахьэм уасэ фэпшӏытмэ екъу, иншаллахь. Джары Алахьэм илӏыкӏо кӏиӏуагъэр, Къаймэт мафэм зы цӏыф, ыӏуагъ, зы цӏыф иӏофхэмкӏэ джэнэтым ихьатэп, ыӏуагъ. ӏофышӏоу ышӏагъэхэмкӏэ. Ау ӏофышӏоу ышӏагъэхэр ушъхьагъу фэхъут Алахьэм гукӏэгъу фишӏынышъ джэнэтым ихьанэу. ӏофышӏоу тшӏагъэ къодыехэмкӏэ къытэхъожьынышъ Алахьэм джэнэтым тыригъэхьанэу щытыгъэмэ икъутыгъэп ныбжьи. Икъутыгъэп ныбжьи, пӏэ лъэныкъо непэ умыгъэфеди къыбгурыӏот, плъэкъо лъэныкъо гуапхи умыгъэфеди къыбгурыӏот, убзэгу умыгъэлажьи непэ къыбгурыӏот, унэ упӏыцӏагъэу щыси къыбгурыӏот. Алахьэм тӏэпкълъэпкъ къодыехэмкӏэ къытфишӏагъэм нахь хэмылъми, икъу уасэ зэрэфэтымышӏырэмэ, икъу ифэшъуашэ шъхьащэр зэрэтымыгъэцакӏэрэмэ къыдгурыӏожьыт, иншаллахь. Джары уасэ икъу фашӏытыгъэпым къикӏырэр, иншаллахь. Джы мыхэр къызыбгурыӏорэм. Гукӏэгъу Алахьэм къыпфишӏэу. Мы хьадис дэдэм къыщеӏо, мы къызэредгъэжьэгъэ хьадис дэдэм пегъэмбарым къыщеӏо, Алахьэм ӏэшӏэх зыфишӏыгъэм диныр ӏэшӏэх фэхъу еӏо. Мыхэр гукӏэгъу къыпфишӏэу къыбгурыӏуагъэмэ, Алахьэм гукӏэгъу къыпфишӏэу угу къызэӏуихыгъэмэ, ӏэшӏэх къыпфишӏыт адрэ зыфиӏуагъэхэри бгъэцэкӏэнэу, иншаллахь, нэмазри пшӏынэу. Уигуапэу утхъэжьзэ, икъу фэдизэу, Алахьэм къызэриӏуагъэм фэдэу, пегъэмбарым къызэригъэлъэгъуагъэм фэдэу, нэкӏхэри унэкӏыт утхъэжьзэ, Алахьэм иджэнэт укӏэхъопсэу. Джащ фэдэ къабз уиамалмэ зэчатри птыт, хьаджри пшӏыт, фэшъхьаф ӏофхэри пшӏытых. Алахьэм сызэрелъэӏурэр, Алахьэм сызэрелъэӏурэр, Алахьэм уасэу иӏэр Тэ къыдгурыӏон тлъэкӏытэп, ау къыдгурыӏорэр хотя бы фэдгъэшъуашэу, Алахьэм шыкур фэтшӏэу, Алахьэм тыпшъэ къыдилъхьагъэмрэ ӏофышӏу зиӏуагъэмрэ афэбанэхэрэм ащыщ тишӏын, зыгъэцакӏэрэмэ ащыщ тишӏынэу селъэӏу. Алахьэм гъогу занкӏэ тырещ, Алахьэм тигунахьхэр къытфегъэгъу. Астагъфируллахьа ли ва лакум, вальхьамдулиллахьи раббил гӏалямин. Саллаллаху والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه وسلم سلم تسليما كثيرا Мы хьадисэу къызэредгъэжьагъэр зэриухырэр итӏанэ ислъам диным икъэбар къыфиӏотыкӏэу ӏофэу пшӏэмэ хъутхэр къыфиӏотыкӏышъ пегъэмбарым алейхи салату вассалам осӏона адэ ыӏуагъ анахь чӏыпӏэ шъхьаӏэу хэлъы мы ӏофым ыӏуи. То есть, пегъэмбарым Алахьэ зэрэзым шъхьащэ зэрэфэпшӏын фае нэмазхэр, нэкӏхэр, фэшъхьаф ӏофхэм ягугъу къышӏи, етӏанэ къыхегъэхъожьы. Анахь шъхьаӏэ ӏофэу мыщ хэлъы осӏона ыӏуи къызыреӏом, къысаӏу. Ыбзэгу ыубыти, мыдэ мыщ фэсакъ ыӏуагъ пегъэмбарым саллаллаху алейхи вассалам. Ти Муаз еупчӏыгъ, Мы тӏуагъэм пае къытэупчӏыжьытха ыӏуагъэти, Пегъэмбар алейхи сэлату уэсэлам къыоупчӏыжьытых ыӏуагъэп ащ. Джащ пай, джащ фэшъхьафэу сыд джэхьнамым зыфихьатхэр цӏыфхэр ыӏуагъ. Мыщ итӏанэ зы лъэныкъомкӏэ къекӏы пӏорэм лъыплъэжь. Джащ фэдэ къабз фэшъхьаф хьадисым къыщеӏо, Быслъымэным еӏо, шӏошъхъуныгъэ шъыпкъэ зиӏэм е гущыӏэ дахэрэ шӏурэ шъыпкъэрэ ыӏорэр, е зи ымыӏоу дэхэ цӏыкӏоу щысын. Ау нэмыкӏи къекӏы мыщ, иншалла. Цӏыфым иӏофхэр згъэӏорышӏэу тиӏэр бзэгур ары. Цӏыфым сшӏэшъут зыфиӏорэ мыхъуным рыгущыӏэ зэпыт зыхъукӏэ макӏуи ешӏы. Тшӏэшъутэп зыфиӏорэ ӏофыр дэгъуми, ренэу рыгущыӏэ зэпыт зыхъум ежь-ежьэу зытыреутыжьы. Кӏо нэмазы шӏошӏ мэхъу, сэ кӏо сфэшӏтэп, сфегъэжьэтэп шъа нахь, къысфэӏотэп шъа нахь, сфызэгъэшӏэтэп шъа нахь. Ыджар пӏоу щысмэ, пфегъэжьэтэп ыкӏи пфэгъэцэкӏэтэп ыкӏи къыпфэӏотэп ыкӏи пфызэгъэшӏэтэп ыкӏи. Ау Алахьэм ыӏомэ зэзгъэшӏэт, сэщ нахьыжъхэми зэрагъэшӏагъ, сэщ нахь ныохэми зэрагъэшӏагъ, сэщ нахь акъылынчъэми зэрагъэшӏагъ, Алахьэм гукӏэгъу зыфишӏымэ, Алахьэм селъэӏут ӏэпыӏэгъу сфэхъумэ, зэзгъэшӏэт пӏомэ, инша Алахь, джа бзэгум къыӏорэр Алахьэм ыӏомэ Алахьэ ӏэпыӏэгъу пфэхъуни уигъэцэкӏэт. Джащ фэдэ къабз чэщи мафи шъонымрэ шхэнымрэ къахьпэнымрэ урыгущыӏэмэ, узфищэтри джары. Сыда пӏомэ, джа бзэгу пӏэтӏэраорэм пшъхьэ кӏуцӏи зэӏегъахьэ. Узфищэжьытри джа ӏофыгъор ары. Арышъ, джа ӏофыгъо шъхьаӏэу иӏэм лъэшэу, лъэшэу непэ цӏыф лъэпкъыр тӏомэ, в общем, гъэнэфагъэ хегъэукъо ыкӏи дырещэхы, адыгэ лъэпкъы тӏоу къызхэдгъэщыжьырэми, сенэгуе лъэпкъ горэмэ апэ ишъыжьыгъэу тэунэхъу джа бзэгум нахь хэмылъэу. Алахьэм тигъэтэрэзын. Къытфызэригъэзэфэжьынэу ари селъэӏу. Алахьым гъогу занкӏэ тырещэх. Уалхьамдулиллахи раббил аламин, уассалату уассаламу аля Мухьаммадин уа аля алихи уа асхьабихи аджмаин.